Ini. Tes, goyang. Mau macet-macet ya? Tes. Salam. Sadarion pesta parningotan hana naik ni Tuhan Yesus. Doho topik tarhinat Yesus tugijang marlas ni roha situtuma ita. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Marlas ni roha do ita sadarion makalason pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Ari parningotanon naeng pahoton dohot patoguhon haporseaon, dohot pakirmota, pabua Yesus si do raja di atas ni saluhut, malim na bolon. Asa somba tu goar ni Yesus nasa ulu ni tot, na di banua gijangi dohot na di tano, nang na di toru ni tano, jala asa nasa na marsuara marha topoton. Yesus Kristus do Tuhan, bahen hasangapon ni debata ama. Takas ma tahaporseai, Yesus nana manaik tu surgo, lao mangarade inganan di akan naporsea di ibana. Jala diarahon doita asa gabe sitindangi ni Kristus tu sandok portibion. Alani di bagasan unduk dohot serep ni roha, tapahibul marohata marparsaoran tu Yesus tuhata ulubalang nagogoi. Marende maita. Sang
marhite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot anoon. Amin. Songonondo di dok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi, rap do tau hundul di habasaki. Songonau namonangi, jala hundul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martang yang maita. Ale Tuan debata pargogo na suatu dosan. Saya pargogoi mahami maka porsiai anakmu nasa sadai. Si pangolu hami nama naik tu surgo. Asa upa rohao nami roha banua gijang. Marhite anak kaholongani roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende ita. Tatangi honma patik ni debata di pesta parningotan Ariana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Ima sian Markus 10 ayat 15 onma na tersurat di si. Jadi ni nama mandok nasida lau mahamu tuliat portibion jami taon hamu ma barita nauli tunasa natinopa. Ima saatna atong rap mangidau gogo maita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulau naombar tepatikmi. Amin. Marende maita. Bulan ini nato
Satopotima dosata martang yang maita. Ale Tuan debata nabadia jalana bonar. Parasir jala partalup ni roha jalana basar doho. Sae marpangulahi maroham midahami. Didok hatam do, dang ditarikon ho ami, rodoho muse mangalap akana porsea, jala namarsi hoho tuho. Alai jojot to hami dang porsea di hatam. Moloro paru kilo na dok-doki, huhilala hami tung dao situtu doho, Tuhan sian hami. Tung dihalupahon jala ditarikon ho do hami. Ujungna, gabe madabu hami lau mangaluli inganan naboi mambayan las rohanami. Alai ditiki hipas pamatang nami marhagogon dope hami mula ulaon jala marhasonangan ngolunami. Jot-jot do hami mangalupahon dohot mana dikot ho. Dang adong nahu hupangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hati gora na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami ujolom. Dibayani pasonang jala apuli mahami akana hinopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringo tu hasesani dosa. Songonon do hatani Tuhan Jahoba. Nunga diasahi ho au marhite sian aka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu au sandiri manalesei aka pangalaosim ala ni hadirioku. Jala dangbe hupa ingot-ingot aka dosam. Asa ngaupon ma di debata na digijang. Amin. Marende ita. Hatani debata epistel di pesta paringotan Ariana naik ni Tuhan Yesus sadarion. Sian pesalmen 47, mamuka sian ayat onom saatro di ayat 10. Tajahama mar sorin-sorin. Manaik do debata mardongan parolop-olopon,
Jahoba mardongan suara ni sarune. Ai debata do raja ni liat portibion, endo namuma endo ende sip odaon. Marpungudo akan sangap dia ka bangso tu bangso ni debata ni si Abraham. Ai debata do nampuna akal lombu-lombu raja ni tanoon. Timbul situtu ibana. Ima saatna martua do akan tumangyon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Arende ita. Tindakon maha porsiao tai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mai tamandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi to tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima nanti nubuon isi Maria, naga begabian si Antoni parbadia, andorang soabubuan. Ido tuata na tumao na bernit di pangumuman silapus na make tarpajal luikana di au pinasila na tua tuan toru di tanu na mulak mangulu di hari patoluka na manaik surgo laun siam musim kata jawa amanai pargogo naswat dosai isi maibana pai mamulak sobut tanon mangu mialak na mangulu do amate au porsea di tondi babadia Daladon sedarulia nabadia, ulia topani ala Kristen akan nabadia, lo dia sekali dosa, lo dia lain namando, mulak mangulu soko dari menarap namate, lo dia muluan suka-suka. Amin. Tabegema ende puji-pujian sian kur ina Teresia, diuruti dohot kur ama.
Boa-boa di ita sadarion, Naparjolo, hari Minggu 12 Mei 2024, Parmingguon masuk songon nasomal. Napaduaon, hari Minggu 12 Mei 2024, di Patupa Huriado pelantikan fungsionaris periode 2024 sahatu 2020 dohot seksi-seksi periode 2024 sahatu 2026 di Parmingguon pukul 10 WIB. Laos buah-buahon mas undangan tusude fungsionaris dohot seksi naung tarpilih. Songonima buah-buah di ita sadarion. Abekema ende puji-pujian sian kur wik 2 diuduti dohot kur wik 5.
Marende ita sian buku ende nomor 10 pitu uhut papungu pelean sadaa doot sadabe.
batana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata ni di bata, di parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus. Imana tarsurat di berita nauli na sinurat ni si Lukas, biddu 24 ayat 44 tolhas tu ayat 50 tolu hujahau madihita. Jadi ninna iba nama madok nasida onma akahataku nahuhatahon tuhamu ujurap dopeau dohot hamu ikon jupang dosa luhutna natar surat taringot tuau dipatik ni si Musa dia kapanurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibuhai marohana sida asa dia tusi natar surati. Dungi nin nama mandok nasida. Songonido tarsurat hian. Manaon na porsuk Kristusi jalahehe sian namate di ari patoluhon. Jala barita honoton ma marhite-hite guarna hamu baon ni roha mangalap hasesani dosa tusudi akabangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo makatidakosa jala suruok kuma songgop tu hamu na pinarbaga-baga ni damang alay mian mahamu di hutaon paima disolukon hamu hagogoon na sian gijang. Jadi di Togyo nibana manasida ruar tukan Betania dungi dipahirpang matangan nama masu-masu nasida. Jadi di nama masu-masu nasida ibana sirang maibana sian nasida jala tarhiddat tugijang. Dungi di soban nasida maibana jala mulak tu huta Jerusalem marlas ni roha situtu. Jadi toktong manasida dijoroi mamuji-muji debata. Ido yang go saat ni turbuki. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Selamat hari hana naik ni Tuhan Yesus madihita. Benang tanggung. Iko saik do tu Tuhan Yesus. Alana molo tado selamat bangkit dang takas dope. Ido kan ubenna di dokma selamat Paskah. Jala molo di dok selamat hari hana naik ni Tuhan Yesus. Takas doi isi do nama naik manang isi do natarhidat tu banua gijang. Molo dihatai taringot tu nama naik kata naik. Bisa saja orang tidak seutuhnya berbahagia. Bisa saja seutuhnya berbahagia. Karena tidak semua yang naik membahagiakan. Jadi molo dihatai taringot tu naik pita minna. Pado. Kan emosi doi. Ido kan. Apalagi naing tugariza na kini mana. Apalagi gerbang ima alona. Alay alo marcatur do. Oma. Beda do yete. Jadi molo alo marcatur tong do, apalagi molo telu mana satu tiga kloter, iko mo nangaw narohana kan, hola di bereng di gerbang ni gereja bereng dah, mula anu sianon, iko talu ho torina naik pita mibana. Dungi molo bidodok mesti naik kolesterol, membahagiakan kah amanginang? Daw. Naik gula tidak membahagiakan, balik sa, molo didok naik gaji. Pitor mekel suping hitate. Molo didok musi naik jabatan naik pangkat. Omanian dia kaya nakon dihita na energik dope karejo naik manian pangkat do jabatan. Gariada daputan aka pasu-pasu na balga manian dinguluta si ganupari naik masude omay bana. Mula mamuse molo didok misalnya naik harga sembako inna. Oma, alay molo tu mall, dang de tong ipajak na molo tu pasar, lao ibana naik sembako itu riting odot tong ibana di jabu. Amat tapi dohok do diritingi alani naik sembako. Alani ido di bagasan partikianon molo dihatai hata naik. Boasa maju molo di pasar Tuhan Yesus neng tarhidda tibana tuban wagijang pitor parjolo do marsak akasisiani.
Di son, di Lukason, dang apala takas di pabua, na adong do marungu-tungu di tiki di dok naing manaik Jesus tuban wagijang, tidak ada. Alay mulo tajaha turpuk jamita ni sikola minggu apala di bagasan opason Johannes bidu saplopat ayat sada 1 saplopat disima idota adong dosian akasisian ni Tuhan Yesus na suku-sukun rohana ditiki di dok Yesus naing manai mau tuban wagijang para dion inganan tuakana porsia inina Roma muse akasisian na ima si Filipus salah satu do si Thomas di dok Tuhan buasa ikon lau hotusi buasa dang dotami alaniaha molorap hodotami terjamin keselamatan molorap hodotami tarpasu-pasu ngulunami mololau ho dang rap dotami totumago mahuasomi tarhira ima pikiran inasida memikiri taringo Tuhan naik berdasarkan logik atau logika saja on nanaeng dibuha Tuhan Yesus rohanang pikiran ni halak mengatusi taringo Tuhan diri Yesus supaya tidak memakai logika amanginang acik do ulu manang si manjujung ta pikirata molo mengatusi hatanya di bata marhite logika manang pikirata sabing mengatusi taringo tu suku-suku ni dak nuaeng pe mama di mananya Tuhan itu katanya di hati kita. Padahal kami pelajari di biologi, hati itu terbagi dalam serambi kiri, serambi kanan. Dungi bilik kiri, bilik kanan. Di mana Tuhan Yesus? Di kiri atau di kanan? Indah muse. Bingung donato rasna. Itap nina boy alusata mata alusi. Tuhan Yesus itu ada di mana-mana. Tapake ma istilah asa menak dak danaki. Ada namanya omnipresent. Allah itu tidak kelihatan tapi kuasanya itu tetap hadir di tengah-tengah kita. Imanian natadok tua kayana kota nuaing mula mahita taringo tu pakilalaan ni akasisiani ditikina di dok Yesus neneng para dihon inganan amain na si Thomas dok si Filipus Tuhan boa sama neng tu surgo ho dakku boto kami dalam molo parjulo ho lau tu sit inna dok molo tajaha Johannes bidu saplopati disondang ngeboy ta idai dungi amai duduk Yesus audo dalan anguluan ya kan aku adalah jalan kebenaran dan hidup tidak ada seorang pun yang sampai kepada Bapa kalau tidak melalui aku jelas sekali audo hanguluan ninna audo dalan ninna tidak ada yang bisa sampai ke sorga. Lantas apa yang dilakukan Yesus? Selama kehidupan Yesus mamukasianna seorang ibana tubuh ibana di Portibion. Satu nama naik ke surga. Dia selalu menjadi pardomuan. Dia adalah akses masuk kemana saja kita. Maradu margetido posisi ni pilihan nalahu mabayan pilihan kurban penghapusan dosa gabe dagingna itu juga adalah akses masuk supaya kita menerima kasih karunia Tuhan. Boa sama ikon lungun pakilalannya kasisian alani persirangan. Karena ada perpisahan. Perpisahan itu memang sangat menyakitkan amanginang. Coba misalnya kalau Tuhan Yesus itu memilih murid-muridnya pada saat itu ada orang Batak. Mungkin kalimatnya yang jelas langsung dikatakan Yesus seperti ini. Napuran tano-tano. Itu kan? Rangging marsi ranggoman. Tungpe badat tapadau-dau. Todita marsi gonggoman. Matutu. Jadi dotong. Sugari halak Batak akasisian di Tuhan Yesus. Pitorido di dok paposor rohanasida. Gak ada waktu itu kalimat-kalimat seperti itu amanginang. Jadi banggalah jadi orang Batak. Itu kan? Unang bangga kita. Misalnya molo di dok halak Bataki holan sebatas berani. Oh tidak seperti itu. Tapi memang kita kaya akan budaya. Om manarikot dipertahankan dimanapun kita berada. Jadi unang mago hata bata di jabumu nate amanginang. Au merasa rugi duau secara pribadi. Alana ditikin alau masuk kau tu STT. Sampai dibuli duau. Aku pakai kata dibuli amanginang. Dibuli duau di STT. Di sekolah tinggi teologi alaniaha ala parsiat tarang di boto marahata Batak saat tunatam mata aku dak kuboto takas apalagi molo hatap hato makatai sarana halak
molo alak bata kan hirana muruk dotong hato-hato makatai ulo dang niat tu sanahan ni dokna, apalagi untuk orang-orang yang baru tahu sedikit-sedikit bahasa Batak. Dung nama ko besi do perjulu sali lagu boti asa songon nama lo ipe songon dope marhata Batak. Jadi saya merasa rugi sampai hudok tu bapakku lucu hiak kamu mamora dohamu di Jabuan ala bapakku hala Batak toba omaku Batak Simalungun sasitong naik mamora dot tongau di Parbino tuan na dua bahasai on gabe tu sandot tong iba marhata Simalungun sian hata toba. Jadi hudok nakin neng marjamita au di biluk perubasan au dang lomoro haku pa Jepang do ala Simalungun molo neng marsogo marjamita au bahasa ido margati-gati no bahasaku o lupa masuk bahasa Simalungun tu jamitaku. Ini kuma tu aka amang inang situa amang inang ditikion parsirangan ipe molo tadok hobar tu edeni aka anak muda. Ada anak muda di sini? Sepertinya di sini banyak anak muda ya. Mungkin umurnya sudah tua tapi wajahnya kelihatan muda. Amang inang atau napo sebulung mungkin ada anak sekolah minggu yang nggak tahu tadi bahwa hari ini adalah sekolah minggu gabungan. Ada lagu yang sebenarnya menguatkan liriknya dalam lagu pop rohana didok songonon uduti hamuda aka sudut no poso aku hanya pergi tuk sementara bukan tuk meninggalkanmu selamanya kupastikan kembali pada dirimu tapi kau jangan nakal aku pasti kembali. Wah jago-jago doa kapar Cibuburon detu si doede ya teh. Jadi ini juga menguatkan nama Inang. Kalau dikatakan demikian ini sudah menunjukkan bahwa Yesus itu setia. Dan tadi kononna nang pedang rap hita dot ibana secara fisik. Dia tidak pernah meninggalkan kita. Untuk orang-orang yang tahun ini sudah berpisah dengan orang yang dikasihi. Nuaeng ma dibu hamarohamuna digati Yesus hido. Nakin kegelisahan biar ni roha ala ni parsirangan nuaeng didok asa marlas ni roha mahamu songon na nidok nanakin di topik ni atau tema dari ari hana naik ni Tuhan Yesus terhidat Yesus tu gijang marlas ni roha si tutu mahita nin nama diturbuki aula si roha kunakin akakur na dia dihon opak kuriate. Sasitong na molo tapayuti-uti semua ini sesuai dengan topiknya. Kita mulai dari kor Teresia tadi, dimulai dengan ku berbahagia. Sebenarnya sadar tidak sadar bicara tentang kenaikan Yesus tidak luput dari awal di mana Yesus disuruh Allah untuk turun ke bumi, ke dunia ini. Jadi di sido hataridaan nih hasil sikop nih pangulaonna. Dia punya misi yang dijalankan penuh. Jadi halak na memang marbisuk gimana ikona dong do di dirina songon nanido ni para ahli manusia hidup harus diikuti dengan misi. Apa misi kita tinggal dan hidup di dunia ini? Apakah misiku itu adalah untuk menjadi berkat bagi orang lain? Apakah hidupku itu bisa menjadi pengubah untuk orang lain yang mengadakan transformasi? Oma narikot bahwa orang yang cerdas itu dia punya misi di dalam kehidupannya. Jadi memang ikon sian mulana do dia dekon Teresia nakin ku berbahagia yakin teguh idona nidok nakin dia opak pelonom didungi ninna mamandok nasida songonido tar surat hian manau na porsu Kristusi jalahehe sian namate diari patoluhon imana dibaritaon nakin sian edde ku berbahagia yakin teguh Yesus abadi kepunyaanku aku warisnya ku ditebus jadi harus sampai di situ. Kalau bukan karena penebusan Yesus nggak bisa sampai naik. Jadi di situ letakna di ulahoni bana jolomisina sikok mapangulona manaik mai bana tu banua gijang lau para inganan tu hita. Dungi diuduti mamuse dohot ko ramate. Sian jami tahun sasitong na boy do di jami tahun na kapare dekor nakin molo tapayutiut. Molo manaik Yesus tu banua gijang do na dihatai di si. Totu surgo itu sambulota duinin nanakin dia dini nasida masih tabu nakin adong improvisasi na dibayan akakurama ale masukan namang
unang ragu-ragu, majago nakin. Adong sipata keraguan dia ke korama, apalagi menarik nati bunayan di gijang-gijang nain nakin. Ragu. Api boy do, kandang iko masuk tu sorate. Tua sore, ido kan, asa boy sa tu gijang suarai, kandang iko masuk kan, molo di Medan, molo makubasi. Tapa panas majoin na marhua di papanas bingung ngau bahasa ni halakon naikon manea panangga dotong asa boy marsigorgor marede tuari marsugu na. Jadi di son dang apalah hubering songoni alayu nang dipuka teh nama bayan akka pengeluara doi dia ka inata muru anon nasida molo mula kamusian parpunguan kor. Jadi memang surgoido sambulut tadoi. Jadi memang surga yang dibicarakan dalam nas ini. Apa tujuan hidup kita, Manginang? Sepertinya banyak orang-orang yang tidak memperhatikan tujuan hidupnya apa. Surga. Itu kebahagiaan. Molo di Portibiondo, holan borak nakisian gereja, yakin ngadong nama rungutunguton. Holan saat di gereja, mabiki carita ni hala, ngado tiba marsigorgor. Naik pitam ninna. Holan mula kibanon, apa iya nakon nga masuk nakin pukul pitu saat pulto ngasia anon cuci piring dang dicuci piring ikon muru kita disi. Karena apa? Karena memang kehidupan ini banyak sekali tantangan ancaman yang membuat kita bisa jatuh kepada kemarahan. Bisa saja sampai berakhir kepada dosa. Alani ido molo didok surgo dangadong besiayo di sini na. Maka tangi surgo dangadong be disi dosa dot akka akibat manang uhuman ni dosa. Dangadong be. Semuanya lepas dari situ. Maka apa yang harus kita lakukan supaya kita sampai ke tujuan? Roma korni wek 2 nakin amanidok. Siapa boleh naik ke bukit Tuhan ninna manakin dedi. Macetak kas do suku-suku ni sasitong na suku-suku na taboto do alus nai. Ati wek 2 di boto do alus nai. Siapa boleh naik ke bukit Tuhan? Jawabannya apa? Salah, holan wek 2 namot tong. Ido. Holan wek 2. Do kan? Dan jogo kan? Jadi siapa boleh naik ke bukit Tuhan? Siapa saja. Dia lusi kor wek 5 yang menampakkan euforia dari hari kenaikan. Sepele dohala anggap reme dohala di hari hana naik. Ala dangadong misalnya pasca sedistrik dangadong di do hari kenaikan sedistrik dakia masai. Paroh kamu anggap reme dohala di hari hana naik. Padahal di sini adalah kesempurnaan Kristus Yesus. Jadi nasida ma hasisikop ni akka edisina kini marbajuna botar nasida. Pentakostan non molo maredia mu na merah dah. Upa buah pedres kok na. Jadi diduk nasida ma alus ni siapa boleh naik ke bukit Tuhan? Jawabannya nuai naung manaik tu habang sam lau parade inganan pabulus malak kakinin nanakin dedenai. Memang betul-betul kita harus betul-betul fokus kepada Kristus, fokus kepada surga. Gak ada yang lain namang inang. Mulu gudang pe nama jahati ho disaliling di Portibion. Fokus matu tujuan ningolum surgoi sambulota doi. Gak ada yang lain. Buktinya mana? Adong misi naikon tapasahat tua kahumaliang ta. HKBP sudah menjalankan itu dan hampir menjalankan itu bagi beberapa gereja. Taunon taunah tahe manginang. Dang sude dope taunah tahe taunon. Awizwe inna. Ala adong bahasa Inggris nai otik-otik. Oikumene inklusif. Ahado inklusipon. Terbuka. Jadi ikon marsaur do hita tu akka humaliang ta. Ahamananong di patu pahakabe bicibubur dah. Na parjolo dipakai do kesempatan ditikin na puasai. Di pasahat huriat taudo akka narikot majalo pangurupion asa guklas nirwana sida nalaho marari raya Idul Fitri. Tapasahat doi. Molo sotaboto berarti kita tidak mau tahu tentang gereja ini. Tapi kalau kita tahu tapi tidak ada dukungan doa, bertobatlah manginang. Dang hepeng dope nanta hatai di son doa dope tangiang dope songonin nang landa asing. Nunga di patorang amang situasi hite di hari minggu ya teh aka program-program ta. Dungi mangiu ama musi ulah honota promosi dua won waeng. Anon nunang lupa damang site ala sidana mangi. Ama musi koinonya
pasar murah. Holan tuhuriata daong tua kau meliang ta doon nadong di jonok-jonokon. Itu namanya adalah berbagi kasih. Doi bangulon misi pekabaran Injil itu sudah termasuk. Dunia hama musa diulaun malam puji-pujian karena kita sifatnya adalah oikumene yang berbasis gereja yang mau menjadi berkat. Kita juga mau bersama-sama memuji Tuhan di tempat ini bersama gereja-gereja sekitar. Adong maun gereja suku Betawi na digokon Angkola, Simalungun digokon mai los dipatupa mai bulan 10. Unang maradu disuruh-suruh asadoho tukor ni wek manang na kategorial. Molo dang do tamurugi do hamu disi. Ahu do masongoni. Nasuboy do padita. Alaniaha molo masuk kawan tuwe sada cemburu wek nasing. Molo masuk kau contohna tukor ala terisi nama redia ti. Tukor teris ya cemburu do na opak nai akapunguan perempuani alani i marsiedu mah para raton barita nauli. Molo so pasi doho tahu. Hirana hurang pakilalako ikon adong do dirita songani molo somar minggu au hirana hurang do pakilalako. Jadi misi itu dijalankan dengan berangkat dari bekal yang diberikan Tuhan. Ahama didok Tuhani didok ma di ayat 40 sia jala suruoku masonggop Tuhamuna pinar baga-baga ni damang alai mian mahamu di hutaon pai ma disolukon hamu hagoguon nasian gijang. Bukan kekuatan dari dunia ini. Kalau kekuatan dari dunia ini somar hepek kamu ro namar hepeng di pasak Tuhamu itap nisa di hari maya manginang. Sebentar saja. Adong namar gogo alaniaha say Roma dep kolektor tuje bumuna. Hola rona gogoina botangi tuje bumuna lau mangalo dep kolektor isarana ngamar gogo pakilalam muna. Tapi itu sampai kapan? Tidak bisa sampai sepenuhnya. Tetapi apa yang mau dikatakan? Haguguun nasian gijang nasoboy ditakko manang ICP. Dungi dia mabohal nana asing di ayat 50. Ditogihon nibana manasida ruar tukan Betania. Dungi dipahirbang matanganna mamasumasu nasida ninna. Taruli pasu-pasu mahita manginang. Amin. Buas raguamu. Ini ya do parcibuburon. Taruli pasu-pasu mahita molo didok Tuhani dipakirbang matanganna mamasumasu nasida. Hamu amanginang na marsak nagale mungkin godang akas pikir honom muna naso tarbuan manang tarpikir-pikir tahun. Ingat Tuhan tidak pernah meninggalkanmu. Dia sifatnya omnipresent. Dia hadir di segala tempat waktu. Tidak bisa dipisahkan oleh jarak. Dunia hana masa jadi dina mama sumasui ma ibana sirang ma ibana sian nasida jala tarhiddat tu banua gijang marsurak ma akka pangisi ni portiwion marsobba tu Jesus dungi marlas ni rohas itu tu dang bema biarau molo edenikor dang bema biarau dang bema biarau dan ini saya tahu korama deh. Jadi memang dang mabiar biau ikon Yesus dodong aku saleleng di pardalanan ningoluku nang pedang rap audot ibana ala ni paradeo ninganan. Dia tetap Yesus yang setia. Mari terus memuji memuliakan Tuhan songon edeni korwek lima nakin terus mamarolo polo ido di muna nakikan dia ayat 2 manang ayat 3 ayat 4 daku bote pokok nadong mamarolo polo memuji-muji Tuhan ni. Amin martangnya kita. Jahuma di mata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mau lihat Tuhan di parsuromu tu anakmu Kristus Yesus nagabisi palua di hami. Los manaik tu Banua Gijang para dion inganan tu akana porsea. Sayang gia ma Tuhan bulus rohanami nang pikiran nami. Asa toktong hami Tuhan marsitutu nalaho para raton barita nauli. Mau lihat Tuhan borha do kami mardongat tangiang. Mula kami tu bagas nami mardongat pasu-pasu. Diganupari Tuhan mangula aka ulon nami si ganupari. Sayang gia ma Tuhan marparbue aka hatami marhite pamujion nami. Doho pangulon nami si ganupari. Iring-iring jala tugu-tugu kami di pardalan na ningulu nami. Pasu-pasu maama nami ina nami nong tarpilik gabi panitia. Pesta gotilon hut ni huriam. Doho tahun oikumene inklusif. Asa gabi para raton pasu-pasu nasida
manang habauran pasu-pasu tuak kahumaliang marhite pangulaon ng pakobasyon na pataw na sida Tuhan. Suwang ni hasadaw ni Roha, riko do di hami genuk marsada-sada ditongani parumah tanggaon nami, nalaho pasadaho kami patupahon akan nauli na denggan, di aka perkerejuan nami di gereja Tuhan manang di dia pe maringanan sayang gia ma Tuhan lam ditadahalak hodo mangulu di bagasak kami jadi kami mangulu di bagasak ko ale di bata manami nang songoni na akadongan nami na naong pasahat ton akka pelean na dot akan narikot tu panitia sayang gia ma Tuhan tar pasu-pasu akar ruas ni huriam akan namarulang tahut Tuhan dileok ko hay pason ng gajang ni umur hupuji kami maho marhiti anakmu Kristus Yesus di paluang kami martanya kami amin. Mari di mahita laos tapasa ma pelean jujulu. Oh
hata nunga dipakulingi hatana sudehita pabua Jesus natar hiddat tu banua gijangi mamasu-masu akasisian nai los dohot dohita pasu-pasuonna di pardalanan ningolutta alani naing mahita di bagasan las ni roha makamulatehon pasu-pasu nai huhut pahebak kon pasu-pasui di parngoluat tasiganu pari sai taingo maibana dia kaulota jala ringgas mahita pabuahon akadinggan ni basana ringgas pabuahon berita nauli berita holongon di Jesus Tuhaki ringgas pabuahon aina sitong doi membuat nasa holso so ada tudos ni ringgas pabuahon berita nauli berita holongon di Jesus Tuhaki tatangnya ko mapiliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni salut sileon na dinggan dot na sa ulibasan na mauliutus upasat hami masian na nileho mitu hami pilian nami tuho sa ijalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramuti asahu para saya kami pilianon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni Uriam dohot di Portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami gudang ni sileho-leho mitu kami asalam girgir kami mandok maulihate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan Yesus Kristus nang manaik tu banua gijang na hudul di siamun ni debata hasangapon dohot hamuliaw madihoro di saliling nililing na marlas ni roha do hami nuaing ala nang mo nang ho jala di pabaki di bataho gabi raja di atas ni saluhut halongangad do sude dalammu ay di patutoru ho dirim tutoru ni saluhut alay gabi tumibbo ho siyan sa sude jala maruligoar asa lopit saluhut ulu ni tot laho marsobatu ho jala ganup pamangan marhatopoton ho do Tuhan mauliate marohanami tuho ala nang diukap ho dalan tuban wagidjang gabi situa ni malim ho na mangod ho kami tu di bata say pasu-pasu mahuriam na maringanad dope dia sianganon pay mamarpungu hami tu labungmu say pasaw mabagabagam tu akkasuruammu lekon tu nasida sahala dohot hagogoon siyan banwagidjang asa marmulia guarmu di Portibion say ajari ma akka partohonan di huriam asa hobar tulomo ni roham akka aturan pamisangon do panugunoguon na niaturhon nasida di huriam say gomgomi jala paretay mahuriam di tano batakon asalam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sian banua gidjang tu akka iddu nami tu akka padita guru dohot tu akka situa asalam maraturan huriam di tanoon say pajongjong harajomu di bagasan rohanami asa marhiras ni roha hami mangoloi dohot mangiutoko pahot
ma rohanami tuho, asahu hati dako kami, mangolu manang mate pehami, hodo Tuhan nami, saipayan mahatam dohot dami di rohuriam, asahu ingot tami, dadahas yang anon inganan nami, alay di banua gijang di labung mido, say ramoti mana manggonggomi hami, dohot raja do suruan na pinabakit na, lehon tu nasida hapistaran sen banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangoloi paretam pasu-pasu masa luhut parpunguan ni halak Kristen say homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di parsikolaan nang pe di bagas nabe say lam lokangi siya kami dosa dohot sudi na pasoratok kami dia sianganon asalam malungun hami paimahon harorom mangalapami tulabung ni amai. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say roma harajaonmu say saut molomoni roham di banu tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadari nanguluan siapari sisa medusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho disondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakkon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasorhon ma damina tutodim. Yang tadi aja yang susah.